live, long live, long live. IWFT long live. ADC chongmari gana rwgwi phaikha Tiprasarok ayang uyang bana romlaimani nukjakha. Ahai kheno tini Tiprasa IPFT ni bana romnairok tini sawi khwnarikha, ageni simino IPFT o tongmani kwchar majaro nukhung kwtal khamani, nukhung kwtal khamani joraono tini kwcham kharwk kharwk wngwi tini haino hai nukhung kwchamo kiphilmani koktwma kasai phaikha Tiprasa lukurokni bisingtwi. Obono sawi khwnarikha o bana romthani nukhung kwchamono taisa tini maitulu chawi bo sombai mai chai bo kha kwchango hinino tini nukhung kwtal khamani nukhung kwtal swbaiwi tini nukhung kwchamo nukhung khapimani koktwma kasai phaikha Tiprasa lukurokni bisingtwi. Khoroksa chakra teibo sai khwnarikha tini sal kwrwkma romwino tini dophani bagwi samung tangmani, o dophani bagwi samung tangmani tini sebok khai tongmani retire wngwi thangkha, o retire wngwi tini lenglamani jorao dophani samung tangwi phano tini mwtai chalang sinai hinwi tini IPFT ni bana romphaimani mangpili kasai phaikha. Dal bidal party yakarwino Tiprasa lukurok IPFT ni bana romphaikha. 39 family 156 voter tini IPFT ni bana romphainai Tiprasa lukurok. Debbarma, ang TUKS ni Prakton General Secretary. 2012 theke 2018 sal jora TUKS ni, TUKS mane Tripura Upojati Kormochari Somiti, Tripura Tribal Employees Association. Ang tini oro Agartala Press Club o je songchajak IPFT ni kaisa joining program. O program o jara uposthit tongnai, bishesh khai chini Cabinet Minister manoniyo Shukla Charan Noatia, tai chini General Secretary, IPFT ni General Secretary Swapan Debbarma, tai chini Prakton MLA totha tao bortomano bo Ompi Nagar BAC Chairman, tai onyanyo jara IPFT ni netribrindo, tai phai manjak phainai tini je joining khainai ang bai baksa, Koromsora constituency ni je ang bai baksa tini joining khai phainai joto IPFT ni netribrindo, jotono no ang puila hambai janago. Aboni bagwi ang bigoto dino bo sorasori IPFT ni kormi wngwi ang samung khai phaijak. Jodio ang kormochari songothon no porichalona khai tongo, tothapio chini sorgiyo NC Debbarma, bobo TUKS ni prakton president, jar phole bo ano yakarya. Protekta IPFT ni executive meeting ba jekunu ekta urgent samung nangkha khe bo ano phone bai call khaio, mobile bai call khai, phaigradi hinkhe ang ma thango. Er pore mo hai kaisa program nang tongkha ma thanai hinkhe ma thango. Ang er age bo IPFT ni no sara Tripura guriwi samung khaikha. Chini sorgiyo NC Debbarma logi logi tongwi. Hingkhe aboni pore ang TUKS ni sorasori phai paikha, phaiwi ang apatoto retirement o thangkha ba. Nogo achugwi tongkha, rest nakha, rest na phano chwng hai borok hwnkhe o agi bo kisa misa khlai phaijak. IPFT ni kormi wngthwng, jekunu neta wngthwng, neta kormi rok, borok ano phone bai jogajog khaio, "Sir, phaisidi nwng, o obsor somoyo kisa chini dophani samung rok khaisidi." Hingkhe ang nukha, IPFT ni je adorsho, IPFT ni dolo je ekta discipline, sei discipline tabukbo otut tongkho. Khe jekunu ekta dol, jekunu ekta party jodi sothik bhabe lamao himnani hingkha khe bini discipline wngkha main. Sei discipline no naharwi no ang IPFT o haino hai tabuk sorasori sak baithang ang bedok phaikha. Ani o obsor time o ang jatini bagwi, dophani bagwi bwswk jora twi ang somoi rwi mannai, aboni samung tang mannai. Omo hai rokno uansugwi ang tei misa ani jototuku sharirik shokti tongsak ang dophani bagwi samung khaina hwnwi tini IPFT o ang sorasori jogdan khaikha. Hingkhe ang nukha rajniti jibono, actually ani mo prothom rajniti ya. IPFT dol puila abo prothom ani rajniti, ang TUJS ba TSF theke bo khai phaikha, TSF ni pore TUJS ang sorasori aphuru bekar jibon, aphuru bo ang IPFT o chini Mohon Babu bachakha, EM bo wngkha, boni uklo uklo ang samung khaikha. Ka aboni pore bo ang kormochari jibono phano sorasori political party o involve wngwi ang samung khai phai tongo. Khe chwng omo haino ang tabuk obono saklainani muchungo. Karon ekta dolo jodi discipline kwrwi hwnkha khe a dol kuno dino sothik bhabe choli manya. Discipline tongwino bigoto ei je Tripura Upojati Jubo Samiti bahai khe rakha ebong borok bahai khe 66 jela porishod adai khai tubkha, a itihas rok chwng motamuti sai mano. Hoito kisuta point rok chwng pogwi mano. Jubo Samiti 67 salo achaikha, erpore 68 salo hwnkhe no kormochari songothon achaikha TUKS, erpore Tribal Student Federation, tamo khe Tripura Student Federation wngkha, erpore TSNB, Tripura Sundori Nari Bahini, erpore TSF, o TSF to saka. Ei charta songothon joutho bhabe ebong discipline twi andolon khaimani phole chwng Jela Porishod 82 salo tubui mankha. Erpore Jela Porishod bai chwng wngliya. Sosto toposil mutabek Tripura o chalu ma khainai, sosto toposil bo chalu khaikha. Kajei ei somosto netritto rok jebhabe discipline twi netritto rwi thangkha, ang asa khaio tabuk o bwskango bo o IPFT dolo bo abo discipline twi no samung khaiya hwnwi asa khaio, abo kunu dino break wnglak, obo hai kheno discipline twi aguknai. Hwnkhe ano dolni tabuk je chini o IPFT dolni je bororok, je netarok, executive rok, je samungni daitto rok, a samungno khlai thanani bagwi ang a samungni daitto nanai, ebong jototuku ani sorio shokti tongsak ang khainai. Abono abo hai ongikar twino ang tini simi IPFT o join khaikha, jotono hambai, jotono dhonyobad. Ani logi phainai norok jotono ang khakchangma tei hamjakma yapharwi, thaisa thaini kok sanai ang. Chwng phaimani main reason wngkha, tamo khe chwng agino o jaga tongmani, ang agini simi o jaga samung khai tongmani, hwnkhe hoito chwng bini kwcharo kisa onno rokom wngwi chwng chalwi thangkha. Aboni bagwi chwng haino hai tabuk kaisa chini kwcham nogono chwng tamo hwnkhe som bai maisawi bo chwng santi hwnwi nai chini kwcham nogono chwng kiphilwi phaikha. Ang aboni bade tei kunu sanala thangliya, amsukno ani saklaimung. Hambai jotono.